Hola mis amores. Bueno, ángeles. Me llamo Ángel, por mucho que me conocieran, pues si no me conocieran. Si quieren que me adueñe el canal de mi dueña, Uma, tiene este short llegar a los 100 likes. Háganlo por Pato, esto es súper lindo. Uma. ¿Qué pasó, Ángel? A ver, espérenme, tomo la cámara. ¿Qué pasó, Ángel? Si este video llega a 100 likes, tú me adueño de tu canal por una semana. ¿Una semana entera? Déjame checar algo. Déjame pensar. Solo por 5 días, porque tengo unos planes con Stitch. ¿Qué tipo de planes? No sé, pero bueno, está bien, trato hecho, pero solo por 5 días. Está bien. Para que vean que hicimos el... Bien, entonces hay que grabar a Stitch, ¿no? Él también quiere pasar tiempo contigo. Está bien, espérame. ¿Ese ruido? ¿Ven algo? Shh, Milo. ¿Ven algo? Yo no veo nada, pero bueno. ¡Ángel! ¡No! ¿Te asustaste? ¿O qué pasó? Espera. ¿Qué pasó, Ángel? ¿Qué pasó? Creo que hoy no grabaremos a Stitch. ¿Estás bien, Ángel? Sí, estoy bien, solo que me asusté. Bueno, Ángel. Ángel se asustó. Sonó media... Los agarraré por si acaso. Acá está esto. Por cierto, él está bien. ¿Qué estará pasando ese ruido del de pin? Ustedes pueden verlo, a ver. Esto es lo más alto que puedo grabar. ¿Ven algo? No veo nada, pero bueno. Será algo raro. Bueno, en el siguiente short grabaré más tiempo a Stitch. Bye.